Aku ini bawa ke sini karena aku ada sesuatu kalau lagi ngomong tiba-tiba keluar batuk kayak macam ada yang ganjel nih di sini, kayak ada yang nitikin di bagian kerongkongan sebelah sini tembolok. Kenapa ya Maya? Coba mana gigi kamu? Sini. Emang harus kayak gitu, Mak? Dia. Coba i dulu. Apa nih? Ini kotor ya? Kotor. Ya. Bener, manjur. Manjur. Oke, langsung Coba. ya. Tutup mulutnya. Nah. Ditutup. Dia emang begitu. Dia emang begitu. Tahan. Dia emang begitu. Kamu tahan. Ini obat buat kamu, Nak. Ini kamu akan ketemu cewek. Yang dimana cewek kamu akan senang sama kamu. Tahan. Jangan dikeluarkan. Ini mahal ini, ya.